Jestem technologiem żywności i uczę studentów na jednej z warszawskich uczelni. A w Chinach robiłam prawie to samo. Uczyłam chińskich studentów na chińskiej uczelni. W tym filmie opowiem Ci, czego i jak uczyłam chińskich studentów. Wyjaśnię, jak pokonywaliśmy bariery językowe, co przywiozłam im jako gadżety dydaktyczne z Polski, jak odbywała się nasza współpraca i jak są zorganizowane studia w Chinach. Pokażę też trochę, jak wygląda uniwersytet w Chinach, chociaż o uniwersytecie będzie odrębny film. A już teraz, jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda chiński uniwersytet i kampus, zapraszam na shortsy. W kilku filmach pokazuję ciekawe ujęcia. Ale a propos mojej pracy w Chinach, zacznijmy od początku. Uczelnia, w której pracuję, prowadzi liczną współpracę z ośrodkami zagranicznymi i w ramach współpracy z Polsko-Chińską Fundacją prowadzone są wyjazdy polskich profesorów i doktorów, aby uczyli chińskich studentów. I ja też brałam udział w takim przedsięwzięciu. Pojechałam, a w zasadzie poleciałam do Chin i uczyłam chińskich studentów na Uniwersytecie Bohai. Uniwersytet Bohai znajduje się w mieście Jinzhou, a miasto Jinzhou położone jest w północno-wschodniej prowincji Liaoning, 4,5 godziny jazdy samochodem od granicy z Koreą Północną. Ale tam nie byłam. Aby dotrzeć do miasta Jinzhou, trzeba lecieć samolotem do Pekinu, a potem z Pekinu pociągiem do samego miasta. Z Warszawy do Pekinu jest około 12 godzin bezpośredniego lotu samolotem. Potem jeszcze ponad godzinę drogi jazdy z lotniska do dworca kolejowego, następnie szybkim pociągiem jadącym z prędkością prawie 300 km na godzinę do samego miasta Jinzhou. Ale moja podróż zajęła trochę więcej czasu, dlatego że leciałam z przesiadką, czyli z Warszawy leciałam do Doha, następnie z Doha do Pekinu, no i później znowu taksówka i pociąg do miasta Jinzhou. Czyli moja podróż z Warszawy do miasta Jinzhou zajęła ponad 24 godziny. Bardzo byłam zmęczona. Wymawiam nazwę miasta jako Jinzhou, ale w 100% moja wymowa jest niepoprawna, nie znam chińskiego. Moja asystentka wiele razy uczyła mnie, jak prawidłowo należy wymówić tą nazwę, ale za każdym razem było źle, więc poddaję się i wymawiam jak potrafię. Natomiast moi koledzy wymawiali to jako Jinsu, od dżinsów, bo tak było po prostu łatwo zapamiętać. Ale nie skupiajmy się tutaj na nazwie miasta. Ja powiem, że miasto Jinzhou to jest nieduże miasto, około 2-milionowe, ośrodek szkolnictwa wyższego, przemysłu chemicznego i maszynowego. Pracowałam tam miesiąc, 6 dni w tygodniu, łącznie z sobotami, na Wydziale Food Science i uczyłam przedmiotu Food Safety. Osoby związane z branżą spożywczą wiedzą, co to jest food safety, a dla osób niezwiązanych z branżą wyjaśniam. Jest to obowiązkowe w Unii Europejskiej bezpieczeństwo żywności. Każdy produkt spożywczy wytwarzany w Europie, tak samo jak każdy produkt spożywczy sprowadzany do Europy, musi spełniać zasady bezpieczeństwa żywności. Nawet jeśli w kraju producenta tej żywności bezpieczeństwo żywności nie jest wymagane. Tak więc wszystkie produkty spożywcze znajdujące się na obszarze Unii Europejskiej muszą spełniać zasady bezpieczeństwa żywności. I właśnie tego uczyłam chińskich studentów. Uczyłam ich zasad dobrej praktyki higienicznej, produkcyjnej, zasad systemu HACCP i mówiłam też o światowych systemach i standardach zarządzania jakością i bezpieczeństwem żywności, a głównie skupiałam się na normie ISO 9001 i ISO 22000. No i teraz przenieśmy się z kampusu uniwersyteckiego w Warszawie na kampus Uniwersytetu Bohai. Pokażę, jak w praktyce odbywała się moja współpraca z chińskimi studentami i odpowiem na wcześniej postawione pytania. Teraz widzisz kampus uniwersytecki. Jest to ogromny teren, bardzo zadbany, z dużą ilością zieleni. Są tu wewnętrzne ulice i skrzyżowania. Studenci mieszkają na kampusie i na zajęcia muszą przejść z akademików do odpowiednich budynków. I ja też pokonywałam codziennie taką drogę z hotelu, który też się mieścił na terenie kampusu, do budynku, w którym miałam zajęcia. I tu widzisz, tłumy studentów wchodzą do budynku. Ja miałam wykłady na 3. roku studiów i w grupie było 73 studentów studiujących kierunek Food Science. Zajęcia miałam na 8. piętrze tego budynku. Niestety była tylko jedna winda i trzeba było czekać w kolejce. Niektórzy studenci i wykładowcy wchodzili pieszo.
Ja nigdy, ale koleżanka Ewa bardzo często i pozdrawiam Ewę serdecznie. Tu już jestem na 8. piętrze. Zaraz zobaczysz, jak studenci rozchodzą się do sal dydaktycznych. Wykłady w Chinach są obowiązkowe, jest sprawdzana lista obecności, zarówno ta wirtualna, gdzie studenci odznaczali się w systemie, i jeszcze asystentka wyrywkowo sprawdzała, nazwijmy to, papierową listę obecności. Tu już jesteśmy w sali dydaktycznej. Zdjęcia i filmy robiliśmy bardzo często i dużo. Ja robiłam studentom, oni mi. I tak w pełnej zgodzie na publikację wizerunku było przez cały czas trwania mojego pobytu na uczelni. I na tych ujęciach widzisz moją asystentkę, Pei. Pomagała mi w zajęciach, była tłumaczem i teraz już wiesz, jak komunikowałam się ze studentami. Wykłady i ćwiczenia były po angielsku, a Pei tłumaczyła studentom przekazywane informacje. Ja lubię zajęcia interaktywne, nieważne czy to z polskimi czy chińskimi studentami, i starałam się zawsze angażować studentów, dlatego rozmawialiśmy, dyskutowaliśmy, zadawałam pytania, a oni, jak nie znali odpowiedzi, to szukali wiedzy w telefonach, bo dostali wcześniej te moje wykłady, mieli je przetłumaczone na chiński i z telefonów korzystali cały czas. Mówiliśmy o wszystkich zasadach bezpieczeństwa żywności, o czystych rękach, o odzieży ochronnej i wyjaśniałam, z czego składa się poprawny strój pracownika produkcji. I tu byłam dobrze przygotowana, bo miałam bardzo wiele pomocy dydaktycznych, które zabrałam do Chin z Polski. A dostałam je od polskiej firmy ProHacap, z którą w kraju współpracuję od wielu lat. Bardzo dziękuję sponsorowi tych gadżetów, firmie ProHacap, że mogliśmy w Chinach przymierzać te rzeczy ze studentami. Te produkty uatrakcyjniły moje zajęcia i przełamały lody ze studentami. Miałam tych produktów bardzo dużo. Studenci mogli je mierzyć, zgadywać, co do czego służy, odkrywać, dlaczego na przykład osłony na głowy są w różnych kolorach i w różnych formatach, czyli raz jest siatka na głowę, raz kominiarka. No i jak to studenci mieli z tego dużo zabawy. Praca z tymi produktami spowodowała, że zajęcia nie były nudne, chociaż ta forma interakcji studentów z profesorem była dla nich dużym zaskoczeniem. Ale na pewno zapamiętają polską profesor i polskie produkty. Pei też pomagała i angażowała się w zajęcia bardziej niż tylko tłumaczenie, a nie wszystkie produkty były dla studentów oczywiste, do czego służą i jak należy je użyć. For woman, for lady, please more commitment. Yes, take them on. Yes, please do it. This is for lady, right? No, this is for men, for beard and mustache. Do it quicker. A pod koniec sprawdzałam poprawność założonych akcesoriów i korygowałam popełniane błędy. Yes. And please take off your headphones to your pocket. Yeah. No jewelry. Please hide your necklaces behind the T-shirt. 啊，把那个项链放到那个塞衣裳里面，不要展示出来。 It is very important. I taught you no to wear jewelry in the food safety production. Okay. Without the beard color。一个谁给他带胡？对，那个带。还有那个张乐然有没有？跑不了的。那是不是？ Dzisiaj kolejny dzień moich wykładów w Bohan University. Dzisiaj uczymy się o higienie personelu. A teraz mamy krótką przerwę. I zobaczcie przy okazji, jak studenci z dalszych ławek mogą korzystać z ekranów znajdujących się w połowie sali. Uczyliśmy się, jakie plastry mają być wykorzystywane przez pracowników do ochrony wszelkich ran i zadrapań.
Mówiliśmy też o myciu i dezynfekcji obszarów produkcyjnych, o myciu w systemie zamkniętym, otwartym, środkach do mycia i dezynfekcji i o konieczności utrzymywania sprzętów produkcyjnych w należytym porządku. Tu wyjaśniałam ideę tablicy cieni i to była totalna nowość dla studentów. Zauważ proszę w głębi sali portret Mikołaja Kopernika, a w innej sali był portret Marii Skłodowskiej-Curie. Przypominam, że film kręcony jest w Chinach, więc było to dla mnie wielkie poruszenie, że portrety dwóch wielkich Polaków znajdują się w salach dydaktycznych na chińskim uniwersytecie. Ale to jeszcze nie wszystko. Chińscy studenci znają ich osiągnięcia i są świadomi ich znaczenia dla ludzkości. I potwierdza to jeden z moich studentów mówiący całkiem nieźle po angielsku. We know in China Marie Curie. Great. Wróćmy jeszcze do zajęć. W systemach zarządzania jakością i bezpieczeństwem żywności stosuje się produkty plastikowe, które są wykrywalne przez detektor metalu, bo są one wykonane ze specjalnego plastiku z zatopionymi drobinkami metalu. I takie produkty również przywiozłam z Polski i z magnesem sprawdzaliśmy, czy będą wykryte przez detektor metalu. Była to również nowość dla studentów. I różne były to produkty, na przykład rękawiczki, spinacze, identyfikatory, zakreślacze i długopisy. Studenci testowali również zestaw do nadzoru nad stłuczką szklaną, a szkło jest, jak wiadomo, zagrożeniem fizycznym w systemie HACCP. Dlatego poznawali zawartość takiego zestawu i analizowali jego wykorzystanie pod kątem bezpieczeństwa żywności. Pokazuję jeszcze, jak studenci przynosili mi prace zaliczeniowe i byli nieco zdziwieni, że prosiłam, aby były na kartce i po angielsku. I co tu dużo mówić, dobrze mi się pracowało z chińskimi studentami i na koniec nie mogło zabraknąć sesji zdjęciowej. Zobacz wybrane zdjęcia, a ja w międzyczasie powiem, że prosili mnie, aby być członkiem jury Food Science and Professional English Knowledge Competition, które było współorganizowane przez mojego studenta. Zobacz początek tych zawodów. 参赛者表示最诚挚的祝贺，无论最终是否荣获奖项，你们在比赛过程中所展现出的优秀素质和卓越表现，都足以证明你们是这场比赛的真正胜利者。 I tak, w ciągu miesiąca intensywnej nauki przepracowaliśmy całą dobrą praktykę higieniczną, produkcyjną, zasady systemu HACCP oraz nieobligatoryjne standardy zarządzania jakością i bezpieczeństwem żywności. A to, co widzisz, to widok z okna sali dydaktycznej, w której miałam często zajęcia. A ten budynek to biblioteka. I jeszcze dodam, że studia w Chinach na Państwowym Uniwersytecie są płatne, a studia po angielsku są droższe niż studia po chińsku. Mój pobyt w Chinach był pełen wyzwań i bardzo ciekawych doświadczeń. I wiecie co? Za rok, jak okoliczności pozwolą, też pojadę na Uniwersytet Bohai uczyć chińskich studentów. A póki co bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.